Тахана латта букъ тӀехь уггаре хьоме адам, латта букъ тӀехь уггаре дукха дезаш адам, латта букъ тӀехь уггаре ша шен доьзалш сагатдеш долу адам. Нана. Ша саннаг кху дуьнен тӀехь хир йоцуш. Ша саннаг цкъа а хир йоцуш. Уггар дукха дезаш долу адам дӀаэцна долуш ву. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен ненан каш тӀе вахана, 50 шо даьллачул тӀаьхьа, шен ненан каш тӀе а вахана, ненан каш тӀе а хӀоьттинчу хенахь, чӀогӀа вилхина-кх Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, гонахьа болуш болу сахьабаш, Дела реза хуьлда царна. Я РасулаллахӀ, ахь делха мегаш дац ца бахара, хьо воьлхуш ма ву аьлча, Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «العين تبكي», бӀаьрг боьлху-кх, «والقلب يحزن», дог гӀайгӀане ду-кх. «ولا نقول إلا ما يرضي الله», делахь, вай Дела резавеш долу хӀума вай эр дац-кх аьлла. Даг тӀера хьадогӀуш делхар ду-кх шен иза, аьлла, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вилхира цигахь. Гонахьа болуш болу сахьабаш билхира цигахь, чӀогӀа билхира уьш цигахь. Тахана вай олу стаг вилхича, ма вилха, собар де олу вай. Суна ма нана елчахь ца вилхина, мича вилхина. Уггаре шен кху дуьнен тӀехь шена велха хьакъ долуш верг нана ю-кх тахана. Иза деш стаге дийцалур дац, иза цхьаннега бадахула дӀаалур дац иза. Шайна нагахь санна нана дӀаяьлла къахьо Ӏовшар муха ю хаа лаахь, и нана дӀаяьллачу нахе хатта деза вай. Делахь а, сийлахь хила волуш волу АллахӀ Дала шен Къуръан чохь боху: «ولكل أمة أجل إذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون». Шуна хӀоранне тоьхна хан ю. ХӀоранне тоьхна хан дӀаяьллачул тӀаьхьа цхьа сахьт хьалха тӀаьхьа тоттур дац, шен хеннахь дӀаоьцур ву ша. Дог Ӏийр дац делхаза, бӀаьрг Ӏийр бац белхаза. Делахь а, вай Делера ял езаш ду вай, Делера ял езаш. Ийман, собар лойла, баккъала уггаре чӀогӀа оьшучу хенахь, баккъала уггар чӀогӀа езачу хенахь дӀаяхар доккха хӀума ду иза. И нана дӀаяьллачарна хуур ду иза. Тахана доккха хӀума ду. Тахана соьга хаьттича уггаре доккха хӀума ду, стагана тӀе да тахана. Кертахь кхин шен ненан аз хезар дац-кх. Кертахь шен кхин ненан назабелла кхачах бур бац аьлла. И да дезаш ду массарна а. Сийлахь, сийлахь хир волуш волу АллахӀ Дала ийман, собар лойла. АллахӀ Дала гечдойла кху Мадинин хьа. Дала къинхетам бойла хьуна. Амин. Дала ша реза меттиг декъала йойла хьуна. Баккъала доьзалшкахь дерг хӀинца. Ша дуьнен чохь шайн нанна мел дукха хиларх цхьа доьзалхо, мел воккха валахь иза, мел дукха санна нанна латтайнехьа, цхьаллиг цхьа да вац шуна дӀавахана, хоьттуш хьо ваьлчи, цхьаллиг цхьа да вац шуна дагахь балам бисаза, мел дика хилларг а. Делахь а, нанна баккъала дика хилла бераш ду. Нанна баккъала дукха езаш хилла бераш ду. ТӀаккха сийлахь хила волуш волу АллахӀ Дала ийман, собар лойла шуна. Сийлахь хила волуш волу АллахӀ Дала декъала йойла хӀара а, баккъала а, мискъала зарратал халахетар динехь а, мискъала зарратал доьзалехь хила иза, лулахь хила иза, юьртахь хила иза, вайна ма хаъара, шен бат сацош зуда яра хӀара кху юьртахь, кху юьртахь ю яц хууш зуда яцара хӀара.